gunung api yang sedang batuk. Hai teman-teman, hari ini kita akan bercerita tentang gunung api yang bernama Gunung Rimba. Ia tinggi sekali dan diselimuti perpohonan hijau. Di sekelilingnya ada banyak hewan yang tinggal dengan damai, yaitu burung, kelinci, dan juga rusa. Setiap pagi, Gunung Rimba menyapa matahari. Halo matahari, hari ini cerah sekali. Tapi suatu hari Gunung Rimba merasa ia batuk-batuk. Gunung Rimba berkata, Sepertinya aku pilek, perutku panas dan bergemuruh. Ternyata di dalam perut Gunung Rimba ada magma yang panas yang mulai bergerak. Boom, boom, suara makin keras. Burung-burung terbang menjauh. Kelinci dan rusa berlari ke tempat aman. Mereka tahu Gunung Rimba sedang ingin mengeluarkan isi perutnya. Lalu, boom! Gunung Rimba meletus. Asap putih keluar ke langit, batu-batu kecil jatuh dan lava merah mengalir pelan ke bawah. Tapi jangan takut teman-teman. Selain itu, Gunung Rimba merasa lega. Ia berkata, Sekarang aku sudah sembuh. Terima kasih teman-teman sudah sabar menunggu. Beberapa minggu kemudian, tanah di sekitar Gunung Rimba menjadi subur sekali. Tumbuh bunga-bunga warna-warni dan rumput hijau. Burung, kelinci, dan rusa pun kembali bermain dengan gembira. Jadi, teman-teman, kalau gunung meletus itu artinya bumi sedang mengeluarkan tenaganya agar tetap sehat. Sama seperti kita kalau batuk untuk sembuh.